Nrau tag mam pom koj zoo nkauj muaj nqis ua luaj me koj niam. Nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg hlub thiab hmov tshua txhua txhua leej txhua tus. Nyob li zaj ntawm no kuj yog muab sau tau ntawm ib tug txiv tsev tuaj, tus txiv tsev ntawm no nws kuj tau sau hais tias, kuv tsis paub nej zoo li cas, tab sis kuv ib txwm yog ib tug txiv neej uas kuv yeej cuv cuv tas zog. Thaum kuv yog ib tug hluas nraug, kuv yeej yog ib tug neeg phem phem nraug me me quav noim. Tab sis xyov yog ua cas kuv saib kuv lub hwj chim txiv neej no loj loj kawg nkaus. Hais txog txoj kev tham hluas nkauj, kuv yeej chọn tus zoo nkauj tshaj tham. Tseem nws yuav nyiam tsis nyiam los kuv yeej ua dev leg tham kom tau nws. Ua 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 cos kuaj hais tias nws cem kiag thiab nws ntxub kuv cuag npaum nkaus li kuv yog ib tug tsiaj ib tug dab lawm xwb mas kuv mam tsum. Kuv lam yog ib tug txiv neej xwb, hnub no kuv mam paub kuv lub siab no nws yog siab tsiaj siab dev lawm tiag. Kuv tus poj niam tsis yog hais tias wb tsis tau ua nkauj ua nraug na. Kuv tus poj niam nws yog ib tug neeg uas loj loj siab siab zoo zoo nkauj ces yag txias. Kuv yog ib tug neeg txha me me, kuv txij nws pob ntseg xwb. Nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd kuv thiaj li txawj nyiam kuv tus poj niam no tshaj plaws, cuag li ntiaj teb no nws ib leeg thiaj li yog poj niam thiab nws thiaj li zoo nkauj tshaj xwb. Mas lub caij nyoog thaum xub nws yeej tsis nyiam kuv no, tab sis kuv ua txhua txhua txoj hau kev txhua txhua tsav yam uas yog kuv txoj kev zoo pub rau kuv tus poj niam ntawm no. Txog rau thaum kawg kuv kuj yeej kuv tus poj niam ntawm no lub siab, ces wb thiaj li txiav txim siab los sib yuav. Tom qab thaum wb los sib sau tau lawm, kuv tus poj niam no nws yeej zoo zoo nkauj, mus qhov twg los kuv yeej khib khib tas zog. Es kuv yeej nrog nws ua ke nraim tsis pub nws nrug kuv ib tsam ib chim ib pliag kiag. Tab sis ua cas lub caij nyoog sij hawm dhau, nws los mus muaj peb meem xeeb tub. Thaum no kuv tus poj niam mam li tsheej kiag ib tug niam tsev. Ces thaum nws lub cev tawg lub cev loj tuaj li no lawm, tsis yog hais tias nws yuav tsab khw, yog hais tias ua zoo nkauj no ces tab tom zoo zoo nkauj xwb. Tab sis los mus yug muaj ob peb tug me nyuam li no lawm, ces tsis khoom yuav los tu cev, tsis khoom yuav los ua zoo nkauj, twb tsis khoom tsom iav tag nrho ntsej muag dub mas lawm tsheej hnub twb tsis so. Ces kuv tus poj niam cia li los hnav ris hnav tsho nrwg soj nrwg sawm, khiab mis twb tsis hnav tag nrho thiab. Ces nco qab ntsoov hais tias yuav ua ib tug niam tsev kom zoo ua liaj ua teb, nce toj nqis taug pus tej me nyuam nce toj nqis hav xwb. Ces kuv tus niam tsev cia li tsis los tu nws tus kheej, kuv mas kuv yog ib tug neeg uas me me cus cus tab sis kuv nyiam nyiam tsab zoo na. Mus liaj mus teb xwb los kuv yeej ua khwv khwv, ho yog tseem mus kiag ib tug qhua thiab ntag ces kuv yeej hnav ris tsho zoo zoo ntsaws duav kiag ho rau khau taws dub nciab. Yus yog ib tug neeg me me xwb tab sis yus nyiam nyiam ua khwv, yus lub niag cev ho twb tsis phim ris phim tsho phim khau, mas khau mus khau ris tsho mus ris tsho los yus yeej tsis quav ntsej. Yus rau khau ces zoo ib yam li os ko taw loj loj tas zog tab sis lub niag duav yav cev me me twb tsis phim tag nrho. Los yeej hais tias li no thiaj li ib thiaj li zoo nraug. Tom qab lub sij hawm dhau, kuv ntsia kuv tus poj niam ua cas kuv tus poj niam cia li los mus khib khib nyiab tas zog, es cia li yuav tsis tu cev tsis ua zoo nkauj li lawm. Ces yus yog ib tug neeg uas yus ib txwm nyiam nyiam tsab zoo, ces yus mus qhov twg los yeej hais qhia kiag ncaj qha hais tias tsis tshua xav coj yus pab niag niam tub lawm ntag na. Rau qhov koj mus zaum nrog yus ib pab me phooj ywg yus ua khwv li khwv na, ntsis plaub hau pleev tshuaj ci nplas qaij leg, rau me khau tawv dub nciab hnav ris tsho zawm duav ua khwv ntxhias. Lawv nug hais tias koj tus poj niam tus twg? Yus tau tes qhia kiag rau es tib tug niag poj niam mas ntuj loj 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 rog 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 ho. Tej ris tej tsho mas hnav nrwg soj nrwg sawm, tej tiab mas sab siab sab qis, rau khau sab yaj sab yeeb xwb, ua rau yus yeej tsis muaj ntsej muag ib qho luag ntiv luaj rau kiag. Yog li ntawd mus qhov twg lawm thiaj li tsis xav coj. Ho yog hais tias yuav mus no ces yus ua ntej nws lawv qab, mas thaum yuav tuaj nram tsev tuaj yus twb hais rau nws hais tias, ib pliag nej cov niam tub yuav los ces nej cia li los nej ua ntej xwb na, nej txhob los hais kuv, kuv yuav nrog lawv haus cawv ib chim kuv xav los thaum twg kuv mam los. Ces yus tus poj niam lawv nyob nyob txaus noj mov tsau, lawv coj me nyuam ua nri ua nrees lawv rov qab los lawm. Ces yus yeej nyob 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 txaus siab yus mam li lawv yus qab. Lub caij nyoog sij hawm dhau, suav hnub suav hmo kuv lub siab feeb nruj dag. Ua cas kuv mus pom luag tej ib txhia niam txiv es cas tus niam los ua khwm tus txiv los ua zoo nraug, mus qhov twg los ua cas yuav sib phim tuav tes rawv tshwm plwb plaws lub rooj noj rooj haus twg. Ces tej neeg txheeb neeg ze tej kwv tej tij tus twg mas tus niam qhua ntxhia khub niam txiv ntawd hais tias txiv los zoo nraug niam los zoo nkauj, txiv los ua khwm niam los cob xub. Ua rau kuv tus kheej no lub niag siab tseem xav feeb duj dav. Tab tom sij hawm thaum ntawd kuv ho muaj ib niag phooj ywg thiab, ces nws tseem hais rau kuv tias, Ub yawg, nej cov niag poj niam loj loj rog rog li ntawd es ntshe yus muaj mob es ntshe nws muab yus nqa hlawv hlo, ho yus qaug cawv ntshe nws muab yus ev hlo xwb as. Ces ua rau kuv cia li xub xub siab tas zog. Koj yog ib tug txiv neej na, es koj mus yuav tus poj niam loj tshaj koj, thaum koj qaug dej qaug cawv los yog thaum koj muaj mob muaj nkeeg lawv muab koj ev cuag ev niag me nyuam yaus, lawv muab koj tsaws cuag tsaws ib tug me nyuam mos liab. Zoo nkaus li yus cia li tsis yog txiv neej yawg na, zoo nkaus li zoo li me nyuam yaus ua li no ces yus lub hwj chim txiv neej poob. Ces ua rau kuv cia li ua haj yam no muaj txoj kev xav ntau tsav ntau yam, ces kuv tseem teb rau kuv niag phooj ywg tias, Ub yawg, thaum ntawd yus ruam heev yus thiaj li yuav cov niag poj niam loj loj rog rog li no. Cov niag poj niam no thab niam ntxim hlub kiag. Thaum hluas nkauj mas kuj yog ib no qho na, tab sis tam sim no laus li no lawm yus mam paub. Yuav cov me me quav noim es kom ntxim ntxim hlub, es mus qhov twg los tib tug me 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 ces yiag txias, es ua li cas los thiaj li ntxim hlub tag nrho. Ho cov niag loj loj no ces ua li cas los yeej loj li loj xwb, yeej tsis txaus nyiam tsis txaus hlub kiag li, tsis txaus nco. Kuv tseem hais no ces kuv niag phooj ywg tseem teb tias, Yog kawg yawg, thaum ub kuv twb luag yuam kev thiab os, muaj ib niag hluas nkauj es loj loj rog rog kuv niam pes tsawg los kom kuv yuav. Hais tias cov nyab rog rog cov nyab loj loj no thiaj ua tau hauj lwm. Thaum twg yus qaug cawv thiaj li tu tau yus kom kuv cia li yuav xwb no, tab sis cas kuv thab niag nyiam cov niag hluas nkauj loj loj li ntawd. Cov niag ntawd mas no tsis ntxim hlub npaum li cov niag me os. Thaum ntawd kuv yuav luag yuam kev thiab tiag, kuv niag phooj ywg tseem tham tham li no. Suav txij li thaum ntawd los ua rau kuv lub siab no feem duj das, kuv yeej tsis tuag siab yuav ua neej nrog kuv tus poj niam li lawm. Vim kuv xav hais tias kuv yog ib tug neeg me me, kuv nyiam nyiam ua khwm cob xub, es cas kuv tsis mus yuav tus poj niam kom me ib yam li kuv, es thiaj li sib phim tawm rooj plaws luag tej thiaj li xav ntsia. Yuav tus niag poj niam loj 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 tas zog los yug ob peb tug me nyuam no xwb mas lub niag cev los pog nyo. Ho koj ntsia kiag nws thiab yus xwb ces nws zoo nkaus li yus niam tij los yog yus niam, ho yus zoo nkaus li nws tus me nyuam xwb. Ces ua li no yus yog ib tug txiv neej yawg, ces lub hwj chim txiv neej poob qis dhau lawm. Ces luag teb luag chaw yuav saib tsis taus yus, luag ntsia yus tsis khuab qhov muag. Kuv tseem xav li no ces thaum no ua rau kuv lub siab ces feem duj das, los txog vaj txog tsev los kuv cia li pheej muaj qhov niag uas xu siab tsawv xu siab tsawv uas pheej ntxub ntxub kuv tus niag poj niam. Ces tsis tshua hlub tsis tshua xav nyiam lawm ntag. Tom qab muaj ib rooj tshoob lawv tuaj noj nyob rau hauv peb zos, tseem muaj ib tug niam tais ntsuab, nws yog ib tug poj nrauj. Ces tuaj ces tib tug me me ntxim ntxim hlub, tseem rau sab niag khau luj uas siab li ib nyuag yag ntiv tes thiab. Mas ntuj, yus ntsia mas cas thiaj txawj txaus hlub tiag tiag, zoo nkauj tiag tiag li. Kuv tseem xav twj ywm hauv kuv lub siab tias, tej tug hluas nkauj no mas ntxim hlub tiag tiag, ntxim qab tiag tiag. Tseem yuav yaim ko taw ti taub hau los yus yeej yaim, tseem yuav noj ib tag zuj zus tuaj los ntshe yus yeej yuav noj. Ua cas yuav mus ntxim qab yuav mus ntxim hlub txaus nyiam tag npaum no. Yus yog ib tug neeg me li no, tsim nyog yuav yuav tej tug kom me ces yiag txias phim yus li no. Ua cas thaum ntawd yus yuav ruam luaj li yuav mus yuav tej tug niag poj niam loj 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 siab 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 cuag tej niag maum phawv li no, yus twb tsis phim nws li. Ces kuv tus kheej no lub siab feem duj das, hmo ntawd kuv thiaj li txhob txwm mus ce cawv. Ces mus thab nrog nws hais kwv txhiaj ces sib hais sib hais kwv txhiaj sib lwv ib pliag. Ces ho los mus noj nqaij rog, noj nqaij rog tag ces ho los mus zaum haus cawv. Ces mam los mus sib tham sib tham ces ua rau kuv no thiaj li swm swm nws ces hmo ntawd nws kuj zaum ntawm kuv ib sab ces kuv khawm nws los nws yeej kam tag nrho, ho kuv cev kiag tes los puag kiag nws lub me duav txav zog los rau tom kuv los nws yeej tsis hais li cas. Mas koj me me no mas koj mus puag cov me me ib yam li koj mas koj sab me tes khawm tag nrho los ti nkaus twb yuav luag txog nws lub me plab mog. Tej tug no thiaj li zoo ntxim hlub. Zoo li yus tus poj niam es tib tug niag loj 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 loj, koj kov qhov twg los qhov niag ceev npawv, koj kov qhov twg los qhov niag loj li loj, kov tsis tag. Ces kuv tus kheej cia li feev nruj ras, ces hmo no kuv tau tham tus hluas nkauj no ib hmos kaj ntug plaws. Ces kuv los txog pem tsev ces kuv sab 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 ces kuv tseem los mus pw, ces twb yog 9 moos tawm kuv tus poj niam mam ua tshais rau kuv noj, ces nws hais tias, Koj txiv, ces nag hmo nws yuav mus nrog niam tais ntsuab no haus cawv ib hmos es yuav sab thiab yuav lim luaj na, sawv los noj tshais lig lig heev li los tsam koj tshaib tshaib plab, 9 moos tawm los ib tsam mob ncauj plab. Ces kuv nthe kuv tus poj niam ib suab hais tias, Poj niam ruam dab tsi, tsis paub tias luag tej lim li cas, pheej yuav los mus tsa luag tej kom sav dab ntub. Kav tsij tso ntawm koj, thaum twg kuv tshaib kuv mam los noj kuv na. Ces nws tias yog li ntawd ces nws pais hauj lwm lawm. Ces kuv pw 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 txaus ces kuv tseem sawv los noj mov tag ces kuv rov qab hloov khaub ncaws ces ua khw ntxhias rov qab tuaj mus kav tus hluas nkauj no npaum qub ntag, mas cov hluas nraug nyob rau hauv zos, cov zoo nraug tshaj yus yeej muaj, tab sis vim yog lawv tsis txawj ua lo lus mos lo lus muag, lawv tsis txawj ua tej yam uas kom zoo zoo, kom cov poj nrauj ntawd nyiam nyiam ces tus hluas nkauj no ces yeej hais kiag hais tias tuaj txog rau hauv lub zos no ces kuv lam yog ib tug neeg muaj poj niam tab sis cuag li kuv yog nws tus hluas nraug ho nws yog kuv tus hluas nkauj xwb. Ces thaum no kuv vwm rau nws heev lauj, nws los nws kuj vwm rau kuv heev, ces wb tseem sib twv ces kuv hais tias kuv nrog lawv mus tim lawv. Mus txog tid ces kuv coj nws los kuv tus poj niam nws puas kam no ces nws tias nws kam tib si no ces ua rau kuv thiaj li muaj muaj siab tas zog li ces tau sib cog lus li no tag lawm. Ces kuv tus hluas nkauj no lawv caij tsheb ces lawv ua ntej ces kuv thiaj los caij lus cav ces kuv ua qab ces kuv tsis qhia kuv tus poj niam hais tias kuv mus qhov twg li. Ces thaum mus txog rau tim lawv zos ces hmo ntawd ces kuv thiaj li mus nrog nws nyob ib hmos ces yam yuav kaj ntug qaib qua zom zaws 2 moos tawm 3 moos ntawd. Ces kuv yeej hais kiag hais tias yog ib tug txiv neej muaj poj niam ces tham lo twg los yeej xaus rau qhov ntawd xwb. Yus khawm nws, yus zuaj nws, yus txav ze los nws yeej tsis hais li cas ces ua rau kuv tus kheej no nyob tsis taus li lawm. Ces kuv thiaj li thov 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 txog thaum kawg nws thiaj li swb nws lub cev rau kuv tag. Yus tus poj niam zoo ces yeej zoo tshaj plaws, haib ces yeej yog tus haib dua. Tab sis vim pluas mov hauv tsev yus niaj hnub noj ces zoo nkaus li yeej tsis qab li lawm, tab sis koj mus noj sab nraud no ces yeej qab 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 tas zaj tas zog ho noj tau tsau tsau kawg nkaus. Ces tej tug hluas nkauj no nws kuj tsis yog ib tug hluas nkauj xuv xuv kom koj pawj xov kom koj ho zoo siab thiab os. Nws yeej yog ib niag poj nrauj muaj ob peb zag me nyuam li yus tus me poj niam lawm thiab, tab sis mas ua cas yus nrog nws pw cas nws yuav haib ua luaj li. Yus nrog nws pw tag nrho ua rau yus txaus siab hlo mas lub me siab mas xav nruj nraim txog qhov ntawd tas li. Ces txhua txhua lub sij hawm ces yus yeej xav nrog nws pw tas li tas li xwb. Kuv tau tuaj mus zov zov nws ib hmos ib hnub li ntawd. Ces yuav tsaus ntuj ces kuv rov qab nrog nws pw ib teg tag ces kuv mam los tsev. Kuv rov qab los txog tsev zaum no npaum nkaus li tus hluas nkauj ntawd ua dab rau kuv. Ces kuv cia li fav siab hlo rau kuv tus poj niam ho kuv cia li ntxub ntxub nws tas zog. Nyob rau hauv kuv lub siab ces kuv xav rawv txog tus poj nrauj ntawd xwb. Ces kuv tsis los mus pw koom txaj koom chaw li lawm lauj, kuv los pw kuv ib lub ces kuv yeej xav nraim txog nws ces nyiag ntshis hu xov tooj nrog nws tham. Ua cas lub sij hawm dhau kuv mloog kuv txawv zus txawv zus ces kuv thiaj li hu xov tooj rau nws hais tias, cas kuv mloog kuv txawv txawv puas yog hais tias nws mob? Ces nws hais rau kuv hais tias nws yeej mob kawg tab sis nws twb tsis kam los kuv yeej taij taij ua luaj. Ces nws thiaj li kam rau kuv lawm, tam sim no mob ces kawg ob leeg kho xwb. Nws hais no rau kuv ces kuv chim heev lus. Ces kuv twb tsis los nrog poj niam pw tau ib hmo lawm thiab ces poj niam twb chim tsawv rau kuv lawm thiab os. Ces kuv ntshai ib tsam ces poj niam kim thiab poj niam ho paub ces thaum no ces ntshe kuv yuav tuag thiab ces kuv cia li tig ntxub kiag tus niag poj nrauj ntawm no ces kuv nyuaj siab ces kuv los mus nrhiav tshuaj tas zaj tas zog. Lub sij hawm dhau kuv tau cais kuv tus poj niam no tau ib lub as thiv nkaus. Kuv tus poj niam no thiaj li tau mus hu ib tug tij laug tuaj noog kuv seb yog vim li cas ua niam txiv kuv thiaj li ho cais txaj cais chaw, es kuv txooj kum ntxub kuv tus poj niam npaum li cas. Ces thaum tus tij laug tuaj noog li no ces lauj, tsis qhia los yeej tsis zoo tiag tiag thiab, ho yog qhia los yeej paub hais tias tsam poj niam chim heev. Ces ua li cas tsis tau, ua li cas tsis tau lauj, li cas los yuav tsum tau qhia xwb, es yus poj niam thiaj li muab nyiaj rau yus mus yuav tshuaj los kho thiaj zoo sai thiab. Ces kuv thiaj li tau qhia rau tus tij laug hais tias tos kuv ho cais txaj cais chaw los twb yog kuv mob phem lawm, es kuv tsis xav pub kom kim rau poj niam kuv thiaj li tau cais. Thaum no kuv tus poj niam nws chim heev, nws kua muag tau poob dawb vog, nws hais tias koj txiv, ua cas kuv ntseeg koj siab tag npaum ko, kuv xav hais tias koj yuav yog ib tug neeg zoo, koj yuav yog ib tug txiv tsev siab ncaj, es cas tib pliag ntshis koj mus nrog kiag tus poj laib ntawd tham tau ib nyuag hmo li ntawd xwb es cas koj tseem siv mus nrog nws pw thaum twg lawm thiab? Yog hais tias koj ntxub kuv npaum li koj, koj mus nrog tus poj laib ko pw los, es koj los mus cais txaj cais chaw koj ua phem npaum li ko rau kuv, thiab tib ntsais muag xwb, koj lub siab tseem sib fav mus nrog hluas nkauj pw tag los li koj lawm, ces xij peem kav liam na, ntawm koj thiab kuv wb ces tsis tas yog niam txiv lawm, lub neej ces tso tseg txij no xwb. Ces kuv poj niam cia li chim, ces thaum no poj niam cia li quaj, ces poj niam tias poj niam yuav nrauj kuv xwb xwb, ces poj niam cia li khiav mus hais rau niag txiv hlob ces thaum no ces kuv npau taws thiab lauj, qhov kuv chim tshaj plaws, kuv xav tias tsim nyog kuv twb hlub nws tsis coj los kis rau nws, es tsim nyog nws yuav npog kuv lub qe, nws yuav vov kuv txoj kev liam, ua cas nws tseem muab kuv coj mus hais rau hlob thiab. Ces ua li no txhais tau hais tias nws tsis fwm kuv, nws tsis hlub kuv tiag. Ces chim chim kuv tas zog ces hlob thiaj tuaj hais kuv hais tias, no nyab hais tias nyab tsis yuav koj lawm, es ua yog neb ua li cas rau li cas tiag? Kuv npau taws thiab ces kuv hais tias, ua niam txiv tsis yog kuv tsis hlub os, kuv yeej hlub hlub kawg, kuv mob li no kuv thiaj li tsis coj mus kis rau nws. Kuv thiaj xav tias cia kuv ib leeg mob es kho kuv ib leeg xwb, es txhob cia ob leeg mob. Kuv hlub npaum no yog tsis pom kuv txoj kev zoo yuav nrauj kuv ces nrauj xwb tiag, tab sis nws yog tus tsis yuav kuv ces nws tawm dawb tawm do, lub neej ib puas tsav yam ces tso rau kuv tag nrho na. Kuv hais li no rau hlob. Ces hlob hu kuv tus poj niam los tham ces hlob kuj hais tias kuv yeej ua yog lawm thiab. Yog hais tias kuv tsis cais txaj cais chaw, nyob tsam kuv nrog nws pw ces nws ho mob thiab, thaum no yuav nyuaj ob leeg, thiab yog kuv mob lawm ntshe kuv haj yam yuav tsis zam txim thiab. Ces txhais tau hais tias kuv tseem yog ib tug neeg uas hlub poj niam thiab es kom kuv tus poj niam los kom ho siab loj thiab. Ces thaum no nws quaj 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 tas zog ces nws hais tias qhov nws chim tshaj plaws, ua cas kuv nyuam qhuav mus tham tib hmo xwb es kuv tseem siv mus nrog pw thaum twg lawm es nws thiaj li chim tag npaum no xwb. Ua cas kuv lub siab no ho yog ib tug txiv neej uas yuav mus nyiam tej yam ntawd tas li tas li xwb, ua tham tso dag tso luag ua si tsis tau xwb los cas? Kuv poj niam quaj cem quaj cem li no ces kuv thiaj tias, koj niam, cov niag poj laib ntawd ces yus tsis thab lawv los lawv thab thab yus li ces thaum kawg thiaj yuam kev li no lawm. Es tam sim no ces tsis hais dab tsi kiag os, kav tsij pab kho kuv xwb. Tab sis nyob li ntawm kuv lub ncauj kuv lam hais tab sis hauv kuv lub siab mas yeej hais kiag hais tias kuv yeej chim rau kuv tus poj niam qhov coj kuv mus rhuav rau teb rau chaw, qhov ib, qhov ob los kuv yeej xav hais tias kuv tus poj niam no yeej tsis zoo ntxim hlub, yeej tsis zoo txaus nyiam. Ces tseem tus poj laib no nws yuav yog ib tug neeg tsis dawb huv los kuv yeej tsis xav hais tias kuv yuav yuav kuv tus poj niam no mus kom txog hnub kawg. Kuv yeej xav hais tias kuv yuav tsum nrhiav kom tau ib tug uas ntxim ntxim hlub es zoo zoo nkauj, ntub me ces yag txias los nrog kuv nyob xwb xwb. Kuv lub siab tseem feej duj dag xav mus rau nqi no. Tom qab kuv tus poj niam no wb nrhiav nrhiav tshuaj kho kuv, kuv yeej tsis zoo kiag, kuv yeej ua tsis tau ib hnub teb, caiv ncauj li caiv ncauj, kuv yuag li yuag, tshuav ib kuag txha noj tsis tau dab tsi li. Ces kuv tus poj niam nws tseem nug noog tau ib niam txiv ntawd ces nkawd kuj muaj tshuaj fiv thiab. Ces nws tseem mus fiv nkawd cov tshuaj ntawd ces muab coj los mus rhaub haus rhaub ntxuav rhaub da ces kuv thiaj li tau zoo tus qab lawm. Tom qab thaum kuv zoo, kuv tus poj niam nws hais rau kuv hais tias, koj txiv, nyaj koj zeem lawm os. Ces kuv kuj hais rau kuv tus poj niam hais tias, ub, zeem kiag li lawm koj niam, tsis pub kom muaj ib zaug ntxiv li lawm ntag. Ces kuv tus poj niam wb kuj tau sib cog lus saum lub txaj lub chaw. Ces kuv yeej tau tsa tes rau lub ntuj daim av hais tias yog txij hnub no lawm tod kuv tseem rov qab mob los yog hais tias kuv tseem ua siab phem rau kuv tus poj niam thiab ces thov kom kuv no tuag xwb ntag, thov kom xob muab kuv tua kiag. Kuv yeej tau cog lus li no rau kuv tus poj niam. Nyob li thaum ntawd kuv tus poj niam no nws tus kheej hlub kuv tshaj qub tuaj. Vim nws paub hais tias kuv tawm rooj plaws kuv yuav mus pom lwm leej lwm tus poj niam zoo dua nws, kuv yuav mus tham hluas nkauj. Yog li ntawd nws tuaj yeem siv tag nrho nws txoj kev zoo, muab tag nrho nws txoj kev hlub coj los ua pub rau kuv ib leeg seb kuv puas ntsia pom nws txoj kev zoo. Tab sis kuv tus poj niam tseem nws yuav ua zoo, nws yuav hlub kuv npaum li cas, tua qaib yuav tseg ntshis hauv siab, es yuav tseg ntshis ntsej puab rau kuv noj xwb los nws txoj kev zoo no yeej poob qhov ntuj tag lawm, kuv yeej ntsia tsis pom kiag li. Tsuas yog hais tias kuv zoo siab, kuv tau noj qab tsaus npo xwb. Tom qab lub sij hawm dhau, kuv tus poj niam no wb tau tuaj mus xauj Hmoob lub tshav nyuj ua nplej, ces yeej muaj neeg coob coob xauj ua thiab, ib leeg ua ib qho. Kuv twb tuaj mus ua teb tau muaj ib ob thiv, kuv yeej tsis paub hais tias nyob rau cheeb tsam no yuav muaj hluas nkauj thiab. Ces yuav tsaus ntuj kuv tseem hais rau kuv ob niag me nyuam hais tias, neb nyob twj ywm es kuv mus nram kwj deg, seb puas muaj ntses puas muaj dab tsi. Ces nkawd tseem nyob ces kuv tseem tuaj mus nram kwj deg ces ua cas kuv los txog rau nram kev ces tsaus tsaus ntuj los ces tseem muaj ib lub qhov cub liab pliv liab pliv tod ces kuv tseem hais tias, cas xuab tag mus no tsis nco qab nqa teeb nyem thiab ces. Ces kuv mus saib lawm puas muaj teeb nyem, kuv qiv lub teeb nyem mus tsev tso tag kis kuv mam xa tuaj. Ces kuv los ces nws zaum hauv qhov cub hauv ces nte taws ces kuv tseem los khob khob qhov rooj hais tias, no ua puas nyob lawm, kuv xav los qiv lub teeb nyem. Ces kuv mus nram hav dej los tsaus tsaus ntuj tsis pom kev mus tsev, tag kis kuv mam xa tuaj puas laib. Ces tus poj niam ntawd mas yog tus poj niam laus lawm na, tseem laus tshaj kuv tus poj niam os. Ces nws sawv tsees txawm qhib kiag qhov rooj, ces tseem hais rau kuv hais tias, tuaj los los tsev. Ces kuv mus nram hav dej los thiab ces yeej no no ces kuv tseem hais tias, no ua puas muaj txiv neej nyob lawm? Ces kuv xav los qiv lub teeb nyem ces thaum ntawd kuv twb los zaum nte taws ntawm qhov cub los ces nws hais tias, yuav cas muaj txiv neej na, yus yeej muaj ib leeg xwb ces yeej mus qhov twg los yus ib leeg xwb os, tseem hais no rau kuv. Ces kuv thiaj li xav zoj hais tias, yog nws hais no tej zaum nws tsis muaj txiv os, kuv thiaj rov qab nug nws dua hais tias, es koj hais li koj es koj tsis muaj txiv lawm los? Ces nws thiaj li teb rau kuv hais tias, kuv tsis muaj txiv los, kuv tus txiv yuav niam yau lawm. Thaum no ces kuv thiaj li nrog nws tham ces kuv thiaj tias, ntuj, ib leeg li koj xwb es yuav tuaj ua tej teb no dab tsi na, kho siab tag npaum li no es tsis muaj txiv li nej lawm ces kav tsij nyob twj ywm pem tsev es tej txiv zej zog mam li nqa nyiaj tuaj pub yus siv xwb mas tsis tuaj khwv dab tsi na. Kuv cia li nrog tus poj niam no tham mus li li lawm ntag, theeb theeb thiab tus poj niam no laus tshaj yus tus poj niam lawm. Txoj kev zoo nkauj yus twb ntsia tsis pom li tab sis mas yus tsuas yog ntsia ntsoov pom qhov ntawd thiab yus tsuas yog ntshaw qhov ntawd tshaj plaws. Ces yus yeej tsis quav ntsej hais tias yuav laus los yuav hluas li. Ces kuv nrog nws tham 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 ces kuv tseem hais tias tsaus tsaus ntuj lawm nws puas muaj teeb nyem qiv lub kuv mus tsev ces nws hais tias tsaus ntuj lawm ces no kuv los tsis muaj teeb nyem thiab, muaj ib lub xwb, yog kuv muab rau koj lawm ces kuv kuj tsis tau siv. Yog li ntawd ces hmo no koj kuj nrog kuv pw ntawm no es ua kuv luag pw no xwb mas yom. Nws tseem hais no rau kuv ces ua rau kuv haj yam muaj siab thiab los peb txiv neej mas zoo li tej laus luag ib txwm hais os, mus dev tsis co tw ces peb txiv neej tsis nce ib sim neej os. Ua ntej peb nrog lawv pw los yog peb hais lawv tsis kam los yog lawv cem lawv ntiab ces peb yeej muaj siab muaj ntsws los tsev kawg tab sis yog lawv xub thab yus ua ntej lawm ces yus haj yam muaj siab. Ces kuv thiaj tias seb koj puas kam xwb, yog kam ces pw xwb tiag, tsaus ntuj lawm thiab no tag npaum no. Ces nws tseem hais tias kam kawg mas, ntshe koj tsis kam xwb os. Ua rau kuv muaj siab tas zog li ces kuv los nte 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 taws ces kuv cov niag khaub ncaws tsis txawj qhuav lauj, ces nws tseem muab tau kiag nws txoj niag phuam da dej los rau kuv hais tias kom kuv hle kuv cov khaub ncaws rau nws, nws mam muab txhiab, es kom kuv kauv nws txoj phuam da dej ntawd no ces kuv hle kiag kuv lub tsho lub ris ces nws muab coj los mus khuam pas txhiab. Ces nws hais tias kom hle lub ris sab hauv thiab ntub ntub ib tsam ces hnav li ntawd ces lam mob ub mob no. Kuv hais tias ub, yog kuv hle lawm kuv tsis muaj dab tsi hnav ne, ces nws tseem hais tias ab, kav tsij hle kiag mas, ua li koj ces ib pliag ces koj yuav ntub tag li os, txoj phuam koj los ntshe yuav ntub thiab. Ces kuv tseem hle hlo kuv lub niag ris khuam ob ceg sab hauv ces nws coj mus khuam kiag pas ziab lawm thiab. Thaum no ces kuv tus kheej no thiab nws wb los zaum sib sib tham ces kuv cev tes xuas xuas nws ob ceg, xuas xuas nws nraub qaum los nws tsis hais li cas ces nws tseem hais rau kuv tias lig lig thiab sab sab lawm ces wb mus pw yom. Ces kuv cia li nce hlo txaj ces kuv nrog niag pog laus no pw ib hmos ces tag kis ces nws ob niag laus qaib qua qua twb tsis tau pom kev os. Ces kuv sawv tsees los ces kuv los hnav khaub ncaws tsuag tsuag ces kuv muab kev si los tsev lawm. Kuv los txog ces kuv tus poj niam hais rau kuv tias, Ua koj txiv, cas kuv yuav nyuaj siab tag npaum hmo no ib hmos kuv tsis tuaj ib tug dab ntub li. Yog kuv paub tias koj mus qhov twg ces kuv yuav tuaj nrhiav koj. Ua cas yuav mus qhov twg, mus pw mus los yeej tsis hais kiag li, luag tej tom qab mas luag tej txhawj yuav ua luaj na. Ces kuv tseem hais rau nws tias, Ab, mus lawm ces yeej paub los kawg los mas, txog txij tsis los lawm ces no yeej muaj chaw pw lawm, pheej yuav txhawj dab tsi, pheej yuav nrhiav dab tsi na. Kuv tseem hais no rau nws xwb ces cia li tsum. Ces suav txij li thaum ntawd los ces kuv pheej tuaj mus nrog niag poj niam ntawd pw tas li tas li ces lam lub koob hais tias tuaj mus nram kwj deg, tuaj mus txhom qav txhom ntses. Tab sis mas txhua txhua hmo ces kuv yeej los nrog nws pw tas li xwb ces kuv tus poj niam yeej tsis paub kiag. Ces nyob li hmo ntawd kuv tseem nyiag los nrog niag pog laus no pw ces nws tseem hais rau kuv hais tias, No seb kuv puas kam yuav nws. Yog hais tias kuv kam yuav nws ces nws yeej muaj vaj muaj tsev khov kho es nws tus ntxhais tus vauv nyob. Ces yog hais tias kuv yuav nws ces nws mam li kom nws tus ntxhais tus vauv tawm ces wb mus nyob nws lub vaj lub tsev, wb mus ua nws lub liaj ntawd xwb thiaj tsis txom nyem. Ces kuv lav tsis tau hais tsis tau ib lo twg tseem ceeb ces ntshe nws paub tias ntshe kuv tsuas yog lam dag nws, kuv tsis yuav nws no na. Ces hmo ntawd nws thiaj li khwv tswv yim ces tag kis sawv los ua tshais ces kuv sawv tsees los ces kuv los tsev ces nws hais tias txhob rawm maj los, nws yuav nrog kuv tham ob peb los tso. Ces kuv tias tham dab tsi? Ces nws hais tias no ua cas hmo no kuv tuaj nrog nws pw no es tsis pom nws tsib lab nyiaj lawm. Mas nws tsib lab nyiaj no nws yuav muab ntim rau nws lub hnab nws ev ntawm duav no tso rawv ntawm qhov ncoo xwb, es kuv puas tau muab, yog kuv muab lawm ces muab rau nws. Ces thaum no ces yog kiag kuv zaj npau suav phem lawm ntag lauj. Ces kuv thiaj li hais rau tias kuv tsis tau muab, kom nws tshawb kom zoo zoo, tej zaum yog nws muab tso yuam kev rau qhov twg los yog hais tias poob rau qhov twg lawm xwb. Ces nws hais tias nws yeej tso rau ntawm qhov ncoo mas thaum wb yuav pw ntawd mas tseem nyob rau ntawm nws lub hnab ntawm qhov ncoo xwb ntag. Thaum no kuv thiaj li hais rau nws hais tias nyob tsam yog tub sab nyiag lawm. Ces nws hais tias yog tub sab nyiag yuav muaj leej twg, tsuas yog muaj kuv thiaj nrog nws pw xwb. Nws qhov nyiaj ntawd nws yeej ev tas li thiab nws pw los nws yeej tso ntawm qhov ncoo li ntawd tas li, yog yuav ploj ces ploj puag thaum ub lawm. Tab sis ua cas ho los mus ploj rau hmo uas yog kuv nrog nws pw no xwb. Ces wb sib hais ntawm qhov nyiaj ntawd ces kuv yeej ntshai ces kuv yeej npau taws na, ces kuv mas lam tuaj nrog nws pw txhua txhua hmo xwb tab sis mas no nws yeej tsis paub li hais tias kuv daim teb es yog kuv nyob rau qhov twg kiag, kuv tsuas lam qhia rau nws tias kuv ua teb pem xwb thiab no. Ces kuv xyuas zoj tsis khw ces kuv hais tias kuv mus hav zoov tso mam los sib tham no ces kuv cia li xuas kab nrog quav nrog zis li ntawd los li lawm xwb. Ces thaum no kuv los mus txog rau pem kuv tus poj niam ces kuv yeej paub kuv plaub mob ces nyob los ib pliag ntshe nws yuav tuaj nrhiav tau kuv. Ces kuv thiaj hais poj niam tias cas mus rau tsau dej kuv tsis tshua zoo neeg mob mob taub hau li. Ces tej zaum kuv mus tsev kuv mus yuav tshuaj noj lawm. Ces kuv tus poj niam hais tias ua li mas yog yuav mus ces kav tsij mus ib chim yuav ob peb pob mij thiab ob peb lub qe tuaj rau peb noj. Ces kuv cia li caij tsheb cav ces kuv khiav los lawm mas kuv yeej nyuaj siab kawg nkaus li. Ces kuv los dhau plaws lawm ces tus pog laus ntawd tseem nrhiav kuv. Ces nrhiav noog ib yig dhau ib yig hais tias ua pom paub tus txiv neej me me yuag yuag es do do pliaj tsawv tsawv es nyiam nyiam ntsis plaub hau qaij rau ib sab ntawd, es ua yog nws ua daim teb rau qhov twg ces noog ces lawv yeej pom pom yuav zaum puav thiab ces lawv hais tias ub ntshe ua rau pem toj pem no. Tseem noog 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 ces los mus txog ntua daim teb ntawm wb qab ces lawv qhia tias wb daim teb yog daim ntawd no. Ces nws los txog ntua ces nws thiaj li noog hais tias ua tus txiv neej zoo li ntawd puas yog kuv tus poj niam no tus txiv. Ces kuv tus poj niam thiaj li hais tias yog kawg mas niam tais, nws yog kuv tus txiv os, tab sis tag kis no nws hais tias nws mob mob taub hau nws tsis xis neej nws mus tsev lawm, koj muaj dab tsi? Ces tus niam tais pog laus no cia li hais rau kuv tus poj niam hais tias no tsis muaj dab tsi ntau thiab, tab sis twb yog hais tias nag hmo kuv los nrog nws pw es tsis pom nws tsib lab nyiaj lawm, ces yeej yog kuv no nyiag lawm xwb ntag. Ces hais qhia rau kuv tus poj niam wb paub, kom them ces them rau nws ntxiv ces ntxiv xwb ntag, yog hais tias tsis ntxiv ces nws yuav hlawv xyab hlawv ntawv no kom kuv tus txiv no tuag mus thiab, tsis tas li ntawd los nws yuav hais rau kwv rau tij rau neej rau tsav ntag ces saib tsis taus nws kiag. Niaj hmo niaj hmo los nrog nws pw, mas nws niam tua qaib hau kheej qab qab rau wb noj xwb, los ua cas kuv tseem nyiag nws nyiaj thiab. Ces thaum no kuv tus poj niam hnov li no ces kuv tus poj niam quaj tsis los kua muag kiag lawm. Ces kuv tus poj niam kuj rov qab nug nws dua hais tias, Es puas yog nws tiag tiag mas? Tej zaum kuv tus txiv nws yuav tsis yog ib tug neeg zoo li koj xav ko, nws yeej yog ib tug neeg me me, qig taub li koj hais. Tab sis mas txiv neej qig taub txiv neej me coob li coob es tej zaum yuav tsis yog. Ces tus poj laib no nws hais rau kuv tus poj niam hais tias nws yeej noog tag li lawm. Ces mloog lawv tham thiab mloog lawv piav ces tej zaum yeej yog kuv tus txiv xwb xwb li. Mas nws yeej tsis zoo siab li ntag, yuav them ces them, yuav muab ces muab xwb. Tsis li ntawd ces nws yuav foob wb, mas tsuas yog muaj kuv no thiaj li niaj hmo mus nrog nws pw xwb, yeej tsis muaj leej twg kiag. Nws tseem hais no rau kuv tus poj niam na. Ces kuv tus poj niam chim heev lauj. Tam sim no ces kuv tus poj niam thiaj li hu kiag xov tooj los mus rau tim tsev. Ces kuv ntshai, kuv paub kuv plaub mob ces kuv tsis teb xov tooj, ces kuv los pw tib tug txog siav qhawv qhi ho nyuaj siab ntsuav. Ces kuv tsis teb ces nws teg hu kiag xov tooj rau hlob lawv ces nws hais tias kom niam hlob lawv pab tuaj saib nram tsev seb kuv puas los pw nram tsev. Yog hais tias los pw nram tsev ces nws yuav nrog kuv tham ceev ceev, tam sim no ntag muaj teeb meem loj lawm. Ces niam hlob yog tus nqa xov tooj tuaj kiag thiab, ces tuaj txog ntua ces kuv pw da luj luam ntawm txaj ces niam hlob hais tias, Ua cas koj tsis teb xov tooj li na? Es niam ntxawm yuav nrog koj tham. Ces kuv hais tias, Tham dab tsi? Ces nws cev kiag xov tooj rau kuv, kuv txais kiag xwb ces nws twb hais rau kuv hais tias, Ces koj yuav xuab luaj li na koj txiv, koj niaj hmo niaj hmo mus daus ntses es yog koj mus noj tus maum ntses no txhua txhua hmo xwb los? Tos koj mus txhua txhua hmo los koj niam tsau plab npo xwb yom. Tam sim no ces koj puas paub hais tias txhaum plaub lawm na? Koj mus koj nyiag nws 5 lab nyiaj los lawm, nws tsis txaus siab li ntag, nws yuav kom koj them nkaus nkaus xwb, yog koj tsis them ces nws yuav foob koj no. Seb tam sim no seb koj muab nws 5 lab nyiaj rau qhov twg lawm ces muab rau nws os, yeej tham tsis tag li na. Ces nws muab xov tooj tua lawm. Ces thaum no ces tus poj niam laus ntawd hais tias yeej yog kuv nyiag li lawm tiag tiag ntag. Ces kuv tus poj niam los chim tas zog thiab ces poj niam hais tias poj niam tsis paub nrog nws tham, yog yuav tham ces kom los mus lawm tim zos. Es txiv neej coob txiv neej ntau nyob tsam ces ho tsis yog kuv thiab, es kom kav tsij los lawm tim zos saib kiag seb puas yog kuv tso. Yog hais tias yog kuv no ces thiaj li paub sib tham, ho yog hais tias tsis yog kuv no los nws thiaj li paub nrhiav tus txiv neej ntawd. Ces nws hais tias tsis tham ces yeej tsis tag li thiab ntag, yuav tsum los tham kom tag xwb xwb li. Ces lawv thiaj li los ces kuv tus poj niam nws yeej chim chim thiab os. Ces mloog li tham txhua txhua qhov ces yeej yog kuv tag nrho lawm thiab. Ces poj niam yeej npau npau ces poj niam ncaj qha rau pem kwv tij xwb ces mam kom kwv tij tuaj hu kuv. Ces kuv mus txog ces tus poj niam laus ntawd hais tias, Hais tsis yog tus no kawg los mas, niam tsis yog qhov twg, tus tuaj nrog kuv pw txhua txhua hmo es tus nyiag kuv 5 lab nyiaj los lawm ces tseem yog tus txiv neej no ntag lauj. Tus poj niam ntawd hais lus xaus kiag ces kuv tus poj niam sawv tsees ces kuv tus poj niam hais tias, Niag ntsej muag xuab, liam npaum li koj ces kuv yeej tsis yuav koj li lawm na. Kav tsij tham kom tag ntawm koj tus no poj laib ntawm ko tso, es wb mam li sib tham ntawm kuv os. Ces nws sawv tsees, ces kuv los zuag zog nws ces kuv tias, Koj niam, tos tso, muaj dab tsi mam mam sib tham. Ces nws loj loj ces nws muab kuv xyeeb ces ua rau kuv nkoog nroos, ces nws tawm plaws lub qhov rooj sab nrad tuaj mus lawm. Ces kwv tij hais tias tsis tau tham dab tsi txog ntawm kuv tus poj niam. Tam sim no ces tham txog ntawm kuv tus hluas nkauj no ua ntej tso, seb yog kuv muab nyiaj lawm ces cia li muab rov qab xwb, ces kuv tias kuv yeej tsis tau muab tiag tiag li ntag. Yuav ua dej dab haus los kuv yeej kam, yuav tsa tes saum ntuj los kuv yeej kam tib si. Ces nws ua heev li heev, nws hais tias yog kuv khav npaum li no ces no ua dej haus los ua. Tiam sis yog hnub twg haus dej lawm ces nco qab ntsoov hais tias kuv tsis tuag los kuv tsev neeg yuav tsum tuag ib tug. Ho yog hais tias nws tsis tuag los nws tsev neeg yuav tsum tuag ib tug thiab. Nyob ntawm kuv yeem xwb. Thaum no cov kwv tij cem cem, kwv tij tsis pub ua, kwv tij hais tias txhaum tsis txhaum los tam sim no lawv hais tias yog yus lawm, tsuas yog muaj yus thiaj nrog lawv pw xwb. Pov thawj twb muaj ntawm no lawm koj tseem mus cam li cas koj thiaj yeej? Koj yuav mus hais txog qhov twg koj thiaj li yog tus yeej? Tsis muaj hnub koj yuav yog tus yeej tau lawm, koj ces yeej swb 100 feem pua li lawm ntag. nrhiav nyiaj los mus ntxiv rau ces tsum xwb. Thaum no ces nyiaj tsis muaj nyiaj lauj, ces thov qiv tus kwv tus tij twg los lawv poj niam tsis kam, poj niam hais tias, no yog wb ob leeg niam txiv tuaj mus qiv zoo siab hlo ces lawv kam thiab. Tab sis yog kuv qiv xwb kuv poj niam tsis qiv, kuv poj niam twb tsis kam. Ces tsam lawm hnub them los yuav yog no kuv poj niam kam kuv poj niam tsis kam ces yeej them tsis tau lawv thiab. Ces lawv tej nyiaj no tsis yog tau dawb los, ces lawv tsis kam qiv tsis kam txais. Ces lawv tus twg tus tsis kam ces pho di kuv ho muaj ib niam tub nyuj thiab. Ces kuv thiaj li hais rau cov kwv tij hais tias yog li ntawd ces cia kuv muab kuv ib niam tub nyuj ntawd ntaus ua 3 lab, es kom leej twg yuav kuv ib niam tub nyuj ntawd no ces thov qiv 2 lab rau kuv, es kuv mam li khwv them tom qab. Ces kuv ob tug nyuj no los yeej zoo zoo nkauj thiab, tus me nyuam los yeej loj loj, tus niam los yeej muaj ib plab twb yug thiab. Ces tus twg los tus tseem sib txeeb yuav thiab lauj. Thaum no ces thiaj muaj ib tug tij laug qiv tau 2 lab rau kuv. Ces nws mam li kom nws tus poj niam xa 3 lab tuaj, ces tag nrho ces yog 5 lab. Ces tus poj laib no nws tsis txaus siab ces nws hais tias, kuv mas kuv niam saib tsis taus nws, es kuv tuaj nrog nws pw txhua txhua hmo los kuv tseem nyiag nws qhov nyiaj li no thiab, tsis tas li ntawd los tseem los mus sib tham li no rau zej rau zos rau kwv rau tij mas zej zog niam paub nws lub qe tag li mas nws tsis txaus siab li ntag, kom kuv muab 1 lab los yog 5 xees coj los kho nws thiab. Ces thaum no cov kwv tij ua heev ces kwv tij hais tias leeb pw tsis pw, leeb rhuav tsis rhuav ntawd, nws tsuas yog neb txaus neb siab xwb. Yog neb tham es neb txawj sib npog ces luag teb chaws yuav tsis nrog neb paub os. Tab sis yog neb tham neb tsis txawj sib npog, ces txog kawg ces neb yuav nrov ncha teb ncha chaw li no. Twb yog tus me niam loj ruam thiaj khiav lawm, yog hais tias lwm leej lwm tus ntse ces tseem nplua koj tus ntawm ko los kho tus niam loj hos. Kwv tij cem nws li no ces nws ua twj ywm ces nws tau 5 lab nyiaj ntawd dawb dawb ces nws luag ntxhi ces nws nqa 5 lab nyiaj ntawd los mus lawm. Ces kuv mus hais kuv tus poj niam ces poj niam quaj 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 ces poj niam hais tias kuv siab phem dhau lawm. Poj niam niam khwv iab khwv daw khwv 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 rau tej me tub me nyuam noj, ib daim qab twb tsis noj, ib daim zoo twb tsis yuav hnav. Es niam txhawm zias rau kuv kom kuv tau noj qab kom kuv tau hnav zoo, txhawm zias rau tej me nyuam ib tsam tej me nyuam tsis tau noj es ntshaw ntshaw nqhis nqhis luag. Es kuv poj niam niam khwv nce toj nqis taug tsis tau so ib tsam ib chim kiag los niam xav hais tias hlub hlub peb cov niag txiv tub ces no khwv npaum cas los yeej txaus siab hlo khwv no, tab sis kuv tsis hlub nws lawm ces kav liam ua ib siab. Lub neej no ces kom nyias nyob nyias xwb es tsis tas sib yuav lawm kom cia li sib nrauj xwb. Ces kuv yeej mus txhos caug ces kuv yeej mus thov mus pe kuv tus poj niam, cov lawm pes tsawg pe diam, cov thov lawm pes tsawg thib suav tsis txheeb, kom kuv tus poj niam cia li zam txim rau kuv xwb ntag, es ntshe yog kuv yuam kev lawm. Ces kuv tus poj niam hais rau kuv hais tias koj txiv, koj yeej yuam kev tas li tas li os, yog koj pom poj laib yog koj pom hluas nkauj, koj yeej hais tias yog lawv ua dab rau koj nkaus nkaus xwb. Tab sis kuv ntseeg tau lawm hais tias yeej yog koj tus ntawm koj lub siab, yeej yog koj tus dab ntawm koj vwm rau lawv, es koj siab phem rau kuv xwb. Kuv hais qhia rau koj hais tias kuv yeej tsis yuav koj lawm ntag, hnub no ces nrauj xwb xwb li. Wb lub neej twb tsis muaj dab tsi, tshuav tib tug niag maum nyuj ntawd xwb es koj tseem muab muag tag coj mus them rau koj tus poj laib ntawd thiab, ces kuv yeej tsis yuav koj li lawm ntag, nuj nqi tshuav tsheej tog. Ces cov kwv tij lawv sawv daws hais hais tas zaj tas zog txog los thaum kawg kuv kuj tau lav ib puas tsav yam hais tias kuv yuav tsis tham hluas nkauj ib zaug ntxiv li lawm, kuv yuav txiav txim siab los ua ib tug neeg zoo, los ua ib tug neeg txim txiaj los hlub poj niam me nyuam, yuav los mus pab kuv tus poj niam no khwv, es kuv mam li tsis ua ib zaug ntxiv li lawm kom kwv tij saib. Yog hais tias hnub twg kuv ua neeg zoo tsis tau no ces kuv mam li tuaj yeem tawm dawb tawm do lub neej ib puas tsav yam ces tso rau kuv tus poj niam tag nrho. Ces kuv tus poj niam thiaj li hais tias yog li ntawd ces seb kwv tij puas kam no ua ntaub ua ntawv lav, es seb yog hnub twg kuv ua tsis tau ces seb kwv tij lawv ho yuav hais li cas rau nws. Ces cov kwv tij thiaj li hais tias kwv tij mam li ua ntaub ua ntawv, yog hnub twg lawv hais tsis tau kuv ces lawv muab kuv ntes coj mus kaw kiag. Dhau qhov ntawd ces lub neej ib puas tsav yam me tub me nyuam ces mam tso kom tag nrho rau kuv xwb ntag. Kwv tij yuav nres thiab yuav txheem ces khov npaum no lawm xwb, ho yog yus ua tshaj no no ces kom wb mus sib ua hauv nom hauv tswv lawm xwb. Ces kuv tus poj niam thiaj li hais tias yog kwv tij lawv lav thiab lawv ho ruaj khov npaum li no lawm los hlub hlub tej me nyuam ces rov qab los dua ib zaug. Thaum no tej kwv tej tij thiaj li tau ua ntaub ua ntawv, ces coj mus xes ntaus thwj liab ploog hauv tswv zos tib si. Kuv yeej xav lawm hais tias npaum li no lawm kuv yuav ua ib tug neeg zoo, es txiav txim siab hlo los ua ib tug txiv tsev los hlub poj niam me nyuam. Yog yus ua tiag tiag ces yus lub neej yuav puas tiag tiag no. Ces kuv yeej tsis tham hluas nkauj, kuv yeej tsis ua si, kuv yeej tsis ua hluas nraug li lawm. Tab sis lub sij hawm caij nyoog dhau ua ntu zus rau tom qab no, ces zoo nkaus li kuv tus poj niam no nws muaj qhov uas yog txias txias siab, nws muaj qhov uas puag yus tsis sov lawm. Ces nws tseem tig los mus ua khwv khwv, los mus ua zoo zoo nkauj, ib phav ib puas nyiaj yeej tsis tseg tau hauv tsev li lawm ntag. Khwv tau tsawg npib tsawg xus nws coj mus yuav noj, coj mus yuav hnav, coj mus yuav qhaub peeb coj los tha li lawm. Ces thaum no kuv tig ntsia kuv tus poj niam ces ua cas ib hnub haib zus ib hnub zoo nkauj zus hnub zoo nkauj zus tuaj li ntag. Ces kuv chim ces kuv thiaj li cem nws hais tias, koj niam, ua cas tej nyiaj tej txiaj no es roj noj ntsev noj twb tsis muaj ces koj tsis muab coj los mus yuav, es koj txhawm zias coj mus yuav qhaub peeb pleev, es twb laus tag muaj txiv li koj lawm es koj tsis ua mus me cab, koj tsis ua mus poj laib qhov twg thiab? Ces nws hais tias yog tsis ua zoo nkauj npaum li no ces nyob tsam kuv tham hluas nkauj. Ces tej nyiaj tej txiaj no ces yeej tsis khaws li lawm. Khwv tau npaum li cas kav tsij muab coj los mus yuav noj coj los mus yuav hnav kom tag xwb mam li khwv dua. Es yuav tsum ua ib tug poj niam kom zoo nkauj kom txim txiaj thiab kuv thiaj li saib taus kuv thiaj tsis tham hluas nkauj. Ces kuv npau taws lauj, thaum no nws ua ib tug niam tsev tsis txuag nyiaj tsis txuag txiaj tuaj mus lawm ces kuv ho tsis xav yuav lawm thiab lauj. Kuv thiaj li cem nws hais tias, no yus yog ib tug poj niam laus muaj txiv lawm ua ntsuas ua me cab heev, ib chim ces ho hluas nraug tom tej pem tej tsis paub ces xav tias yog niag poj nrauj poj ntsuam, ces luag tej ho thab thiab. Ces kuv yeej cem cem nws li no ces nws hais tias li cas los nws ua kom kuv tsis txhob tham hluas nkauj xwb ces nws yeej txaus siab ua tag nrho li ntag. Kav liam, nws hais li no xwb. Ces kuv yeej cem cem, kuv yeej cem cheem nws ntau thiab os, tab sis mas nws tsis tsum lawm vim yog ntshe nws xav hais tias tsis ua zoo nkauj los kuv pom lwm tus zoo nkauj kuv pheej yuav mus tham no ces nws thiaj li pheej ua npaum li no ces zoo li kuv hais tiag los as. Muaj ib rooj tshoob ntxhais nyob rau hauv peb zos ces lawv tuaj mus noj tshoob ces muaj txiv neej coob coob tuaj ces nws los zoo li nws thiab ho tsis hais tias nrog cov poj niam laus txim txiaj thiab ho tseem mus nrog cov niag poj nrauj poj ntsuam. Ces lawv tseem mus zaum ntawm ib lub niag rooj ces noj paj noob hlis. Ces tseem muaj pab niag txiv neej ntawd mas yog pab niag poj nrauj poj ntsuam ntawd cov hluas nraug os. Ces tus txiv neej ntawd los txog ntua ces cia li khawm kiag kuv tus poj niam xub pwg ces cia li khoov los ze ze kuv tus poj niam lub ntsej muag ces tseem hais tias, hluas nkauj, cas nej yuav ntxim hlub ua luaj li, puas tau muaj hluas nraug? Ces thaum no kuv tus poj niam qw ib suab, kuv tus poj niam sawv tsees ces cov niag poj nrauj poj ntsuam ntawd lawv mam hais tias, o, tus ko muaj txiv lawm lauj. Koj li ko mas ib pliag mas nws tus txiv pom mas nws tus txiv yuav tsis txaus siab na. Ces tus txiv neej ntawd hais tias, dag los tiag mas. Kuv kuj xav hais tias ntshe nws yog hluas nkauj thiab no. Yog li ntawd ces kuv thov txim na, tseem hais li no rau kuv tus poj niam ces kuv tus poj niam ua ntsej muag dub nciab tam sim ces poj niam sawv tsees los mus tsev lawm. Ces sawv daws qhia rau kuv ces thaum no kuv npau taws ces kuv thiaj li hais rau cov tuaj tom ub tuaj hais tias tus txiv neej lub npe hu li no, mas nws thab kuv tus poj niam li no mas kuv yeej tsis txaus siab kiag li ntag, cas saib tsis taus kuv, kuv tsis yog txiv neej yawg li cas. Ces li cas los tsis txaus siab yuav tsum tham kom tag xwb xwb lawv mam li mus tsev, tsis li ntawd ces rooj tshoob no ces tsis pub mus tsev tsis tiav li ntag. Ces kuv los mus txog rau tom tsev ces kuv tus poj niam los mus hloov khaub ncaws ces kuv npau taws ces kuv tib ncuav pias kuv tus poj niam ces kuv hais tias, kuv twb hais koj lawm hais tias yog ib tug neeg muaj txiv na, kom yuav tsum txim txiaj, kom yuav tsum coj li ib tug neeg muaj txiv no ne. Es koj pheej niaj hnub tsab zaj ntshis ua poj laib, tha ntsej muag dawb paug di ncauj liab plaim li koj dab tsi? Ua li koj ces yeej xav xav mus thab hluas nraug ntag puas yog? Hnub no koj mag lawv khawm mag lawv xuas txaus koj siab hlo lawm los? Ces kuv tus poj niam quaj kiag ces kuv tus poj niam tias, koj txiv, ua npaum li no los yog ua rau koj ib leeg xwb na, tsis yog yuav ua rau lwm leej lwm tus. Thaum kuv tsis ua koj twb tsis pom hais tias Kuv zoo nkauj koj twb tsis pom hais tias kuv kuj yog ib tug poj niam thiab. Es hnub no kuv ua npaum no los yog ua txhawm rau koj kom koj ntsia pom hais tias kuv yog ib tug poj niam thiab xwb. Es ua li cas koj tseem los ntaus kuv thiab, ces koj siab phem luaj li. Ces kuv yeej npau taws heev thiab kuv thiaj li cem nws hais tias, koj xav xav mus ua poj laib li, es muaj neeg zoo koj tsis nrog koj thiaj mus nrog pab niag poj laib ntawd. Yog koj xav mus ua poj laib npaum ko ces kav tsij nrauj kuv tsuag tsuag koj thiaj li tau mus ua poj laib. Kuv tseem hais no rau nws ces nws quaj quaj ces ib pliag ces kwv tij lawv thiaj li tau teem sib tham. Ces kuv tus poj niam wb ces nyias yeej chim chim nyias ces mus txog rau pem ces kuv yeej ntxub niag ntsej muag ntawd ces kuv yeej tsis ntsia nws kiag os. Ces cov laus lawv muab sib noog los hais tias yog ua li cas rau li cas ces nws ntxeev lus kiag hais tias, no yog hais tias kuv tus poj niam lam qhia tias kuv tus poj niam muaj txiv ces nws yeej tsis thab thiab. Tab sis kuv tus poj niam mas niam xub thab nws ua ntej, es kuv tus poj niam hais tias kuv tus poj niam yog ib tug poj nrauj tsis muaj txiv no ces nws thiaj li thab. Mas yog hais tias yuav txhaum mas tsis yog txhaum nws, txhaum kuv tus poj niam ua ntej ntag. Ces thaum no kuv tus poj niam sawv tsees, poj niam tau tes ntshis rau nws lub ntsej muag ces poj niam tias, niag ntsej muag dev, koj saib kuv zoo li cas na, koj saib kuv niam khaus heev li los? Niag ntsej muag dev, tsuas koj tus ntawm koj thiaj li khaus xwb na, khaus ces koj tsis mus txiav qhov tsov los laum. Es kuv niam tau thab koj thaum twg, lub xuab moos twg, sij hawm twg, koj muaj pov thawj nyob rau qhov twg? Ib hnub no kuv nyuam qhuav tuaj txog ntua ces kuv sab sab ces kuv tseem los mus zaum nrog lawv noj paj noob hlis ntawd xwb lauj. Ua kuv thab koj lub sij hawm twg hais los sob, leej twg ua pov thawj pom. Ces thaum no ces nws tuag ntsiag to ces nws tsis teb los kiag ces chim kuv heev tas zog thiab ces kuv hais tias, cov nkawd sib thab qhov twg, cov nkawd twb ua nkawd li cas tag lawm los kuv tsis paub. Tab sis tam sim no raws li qhov uas yog kuv pom thiab qhov kuv paub ces nws los thab kuv tus poj niam li ntawd. Ces kuv yeej tsis txaus siab li ntag. Kuv no yog kuv tus poj niam no tus txiv, kuv tshwm nyiaj tshwm txiaj yuav nws los lawm. Ces tej neej tej tsav tsuas paub hais tias yog kuv poj kuv sev xwb. Ces hnub no nws yuav tsum los mus kho kwv kho tij kho kuv lub ntsej muag ntawm no xwb xwb mas thiaj li tag. Thaum no ces lawv thiaj li tau mus sib tham nraum zoov ib lwm ces rov qab los txog ces lawv tsis hais dab tsi ces lawv cia li los mus rau cawv ces lawv cia li thov nkaus nkaus xwb li ntag hais tias lawv txhaum li lawm xwb. Ces thov yeej thov swb xwb ces thov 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 txog thaum kawg ces cov kwv tij lawv thiaj li hais tias li cas los no lawv thov npaum li no lawm thiab. Ces lawv tuaj yeem muab ib tug npua coj los mus ua wb niam txiv plig, thiab tsis tas li ntawd los lawv muab 1 lab coj los mus kho kuv ua txiv no ces yuav li no xwb, rau qhov hais tias tham mus tham los ces yeej yog yus tib co, yeej yog neej yog tsav, yeej yog txheeb yog ze xwb tiag tiag. Ces chim chim kuv thiab ces kuv hais tias nyob ntawm cov kwv tij, kwv tij tham li cas ces kuv yuav li ntawd xwb no ces kwv tij lawv cia li au kiag qhov no. Ces Hmoob muab tau 7 xees coj los mus ntaus ua ib tug npua, ho muab 1 lab coj los mus ua nqi no kho kuv ntsej muag no na. Ces peb tseem muab tham tiav tag rau ntawm lub rooj no. Ces nyob li lawv rooj rooj tshoob ntawd kuv yeej tsis mus tshwm li. Hmo ntawd kuv tus poj niam wb los mus pw rau ntawm tsev, kuv chim siab tas zog li. Kuv xav hais tias nyob tsam yog kuv tus poj niam no xub thab nws ua ntej, es xyov nkawd yeej ua nkawd li cas tag lawm thiab los cas, ua cas tus txiv neej ntawm no nws ho ntxeev ho ntxo lus li ntawd, es nkawd ho hais lus tsis sib koom, ib leeg ho hais ib yam. Ces kuv cia li ho tig txias siab, ces kuv ho cia li tig npau taws, ces thaum no kuv ho tsis xav hlub kuv niag poj niam thiab lauj. Ces kuv tus poj niam ces zeem hlo, ces suav txij li hnub ntawd los ces kuv tus poj niam yeej tsis pleev qhaub peeb, yeej tsis pleev di ncauj, khaub ncaws tshiab, khaub ncaws zoo nws yeej tsis hnav li lawm ntag. Nws rov qab los mus tsab phem, rov qab los mus hnav liam li qub. Tab sis ua rau kuv lub siab lub ntsws no twb txias tag, kuv lub siab lub ntsws no twb tsis xav hlub kuv tus poj niam lawm. Ces thaum no kuv thiaj li tsab zaj ntshis, kuv thiaj li xav rov qab tawm rooj tham hluas nkauj seb puas kaj siab. Ces koj tawm rooj plaws koj mus tham hluas nkauj ces ua cas koj kaj kaj siab tas zog, mus nrog tus hluas nkauj no tham hais lus zoo zoo tas zog. Es los txog ntua tsev tus me poj niam ces nthe me nyuam cem me nyuam lauj, ho tig los mus sib nthe ua noj ua haus ces ua cas yuav muaj lus phem li lus phem xwb, lus zoo ces tsawg tsawg xwb ces mus rhuav yus tag npaum thiab. Ces thiaj li nrhiav tshuav txoj me kev tawm rooj. Tab sis mas kuv tau sau ntaub sau ntawv lav li no rau cov kwv cov tij toj kuv tus poj niam lawm, ces kuv yeej ntshai ntshai tas zog li. Mas kuv tham hluas nkauj mas kuv yeej tham ntse ntse kawg li lawm na. Kuv muab cov hluas nkauj ntawd cov npawm xov tooj coj los mus sau lub npe rau hauv kuv lub ces kuv yeej sau ua hais tias tus muam Maiv los yog tus muam Paj los yog tus muam Ntxawm no xwb. Kuv yeej tsis lam sau lwm lub npe li cas kiag ces tej hluas nkauj lawv hu tuaj los kuv tus poj niam yeej tsuas hais tias, Koj tus muam Ntxawm hu koj na, es yog leej twg na? no rau yus ces yus tias, Tus no yog phauj no, tus ntxhais hnub ib peb nyuam qhuav sib zeem tau. Tus no hu tuaj kiag, poj niam hais tias, Ub, phoj tab tus hu li no hu tuaj koj wb thaj niam teb, es yog leej twg ua cas kuv tsis tau paub? Ces kuv thiaj li xav zoj hais tias, Ub, yog kuv tus poj niam nws pheej tsis paub kuv cov muam li no mas tej zaum tom ntej yuav muaj teeb meem thiab. Yog li ntawd kuv yuav tsum muab ua kiag cov kuv paub paub los yog cov nws paub paub xwb soj. Ces kuv muab npas thwv ua kiag tej neeg txheeb txheeb neeg ze ze ntawd xwb. Tej thaum mas twb tsis yog hlob los yus tseem npas thwv tias hlob, tej thaum mas twb tsis yog yawg los yus tseem npas thwv tias yawg, tej thaum mas yus tseem npas thwv hais tias no tus tub hu li no hu li no. Ces yog cov txiv neej hu tuaj ces poj niam yeej tsis teb kiag li ces ua rau kuv tus kheej no thiaj li siab loj. Ces nyob muaj ib hmo twb lig lig lawm na, peb twb noj hmo tag ces lub xov tooj nrov nrov ces kuv tseem muab npas thwv hu hais tias hlob Kuam. Ces hu los ces kuv poj niam tseem nqa kuv hais tias, No hlob Kuam hu koj. Ces kuv tham tham tag ces kuv los hloov khaub ncaws ces nws tias, Koj yuav mus dab tsi? Kuv thiaj li teb rau nws hais tias, Hlob, lawv ua nqaij noj es kom mus pem lawv no ces lig lig lawm ces koj puag me nyuam pw es kuv mus pem lawv ib chim kuv mam los. Ces nws puag me nyuam pw ces hmo ntawd kuv tuaj mus nrog hluas nkauj pw ib hmos ces tag kis twb pom kev dawb vog ces kuv mam los ces los txog ces kuv sab sab ces kuv tseem los pw toj lawm thiab os. Ces ntshe nws pom kev no ces ntshe nws mam li nug hlob Kuam lawv ces lawv thab niam ua nqaij dab tsi noj lawv ntsiag twb to xwb ces thaum no ces niam hlob thiaj li hais rau nws hais tias, Nyob tsam yog kuv dag xwb. Es nag hmo niam hlob yeej nrog hlob nyob, hlob yeej tsis tau hu rau nws li ntag. Ces thaum no ces kuv tus poj niam yeej paub hais tias yus niag yeej ib txwm siab phem phem, ces nyob tsam yus siv tswv yim ces kuv tus poj niam thiaj los muab tus niag npawb xov tooj sau hais tias hlob Kuam ntawd, ces muab ntaus rau nws lub ces nws mam li muab xa ces nws hu tawm ces ho yog suab hluas nkauj tiag los as. Ces kuv tus poj niam los ntse thiab los ces kuv tus poj niam hais tias, Ub, koj puas yog no niam tais hu li no na? Ces nws tias, Tsis yog. Ces kuv poj niam tias, Koj yog leej twg es kuv hu li no ne? Ub, yog ntawd ntshe kuv hu yuam kev as, koj nyob qhov twg? Es koj puas yog nyob ntawm lub zos hu li no na? Ces tus hluas nkauj ntawd ruam thiab los ces tseem hais tias, Tsis yog, kuv nyob ntawm lub zos hu li no ho. Ces kuv tus poj niam paub zoo zoo, poj niam paub tseeb tseeb ces poj niam thiaj li hu xov tooj mus rau lub niag zos tod hais tias, Tom ko puas muaj ib tug ntxhais hu li no es nyob ntawm nej lub zos ko? Ces lawv hais tias, Muaj kawg mas. Tus ntxhais ntawd es no nyuam qhuav los es los nyob tom zos tom no los ua lub niag hab me me haus dej haus cawv kawg. Ces kuv tus poj niam chim siab tas zog li. Ces tag nrho kuv tham tus hluas nkauj no ces tham heev tshaj plaws. Thaum no kuv tus poj niam nws thiaj li ntse, nws thiaj li mam soj kuv ua ntu zus. Ces muaj ib hmo ces kuv thiaj li dag nws hais tias, No cov phooj ywg lawv ua nqaij noj, ces tej zaum kuv yuav mus tim cov phooj ywg kom lawv cov niam tub lawv kav tsij noj lawv hmo, lawv pw lawv ua ntej lawv txhob tos kuv. Ces kuv caij tsheb cav ces kuv tseem tuaj mus rau tim hluas nkauj lawm. Ces tsaus ntuj ntawm qhov muag kiag ces nws mam li lawv qab tuaj ces ua cas kuv lub tsheb cav ho nyob tim hluas nkauj. Ces nws kom ib tug muab kuv lub tsheb cav no cab tawm, ces nws los mus khob qhov rooj ces kuv tus hluas nkauj ntawm no sawv los qhib qhov rooj rau nws. Ces thaum no kuv nyob tom txaj lawm, ces nws mam li nkag plho los txog ntua rau hauv tsev ces nws hu kuv hais tias, Koj txiv, tawm los ntawm no kuv muaj ob peb lo lus yuav nrog koj tham. Ces thaum no kuv ces siab ces poob nthav ti nkaus hauv av. Kuv ces tshee li tshee lawm xwb, kuv tawm plaws los na has ua cas yog kuv tus poj niam tiag, kuv tus poj niam tuav rawv lub xov tooj tsom kuv thiab tsom kuv tus hluas nkauj. Ces kuv tus poj niam hais tias, Koj txiv, kuv vam thiab cia siab hais tias koj yog ib tug txiv neej yawg, koj yuav nco qab ntsoov koj tej lus uas yog koj tau cog tseg, koj tej ntaub tej ntawv uas yog koj tau sau cia rau kwv rau tij nawb mog. Koj thiab kuv wb txoj me kev niam txiv ces tu txij ntua hnub no mus, kaj ntug tag kis kuv tsis yog koj tus poj niam lawm na. Es tseem hnub no lawm tod koj yuav tham cuaj leeg kaum leeg, tseem koj yuav yuav cuaj leeg kaum tus los kuv yeej tsis txwv tsis txiav tsis hais koj lawm, tab sis koj nco qab ntsoov koj tej ntaub tej ntawv ntawd na. Ces kuv los khawm nkaus kuv tus poj niam ces kuv hais rau nws tias, Koj niam, thov koj thiab koj zam txim rau kuv dua ib zaug ntxiv, es kuv mam li tsis ua dua ib zaug li lawm ntag. Kuv tus poj niam nws muab kuv xyeeb hlo nws loj loj rog rog thiab, ua rau kuv pov rhees tim qab qhov rooj. Nws hais rau kuv hais tias, kuv zam txim rau koj suav tsis txheeb li lawm, es koj tsis tas yuav los mus hais kom kuv zam txim rau koj lawm. Tej laus luag twb ib txwm hais tias, taum txhob thiab hlau thiaj hloov tau xwb. Ces koj lub siab ntawm ko yeej hloov tsis tau, ntawm koj thiab kuv wb ces tag txij hnub no na. Ces kuv tus poj niam no tawm plaws los ces ua kuv lawv kiag nws qab ces kuv los txog ntua pem tsheb cav ces kuv los mus nce yuav nrog nws caij, ces nws muab kuv thawb rau kuv nkaug nroos ces nws caij kiag tsheb cav khiav los lawm. Ces kuv mam tig los mus nrhiav kuv lub tsheb na has ua cas tsis pom kuv lub tsheb lawm lauj, xyov rau qhov twg lawm. Ces kuv los ko taw los ces kuv los txog tim tsev ces nws xauv qhov rooj tag. Ces kuv los hu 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 ces nws tsis teb nws tsis qhib li ntag, hu me nyuam los me nyuam tsaug tsaug zog me nyuam tsis qhib li thiab. Ces ntuj kaj tag kis ces kuv thiaj li mus hais kwv hais tij hais tias kuv tau ua li ntawd rau poj niam lawm, ces no thov kwv thov tij nrog kuv hais thiab. Ces kuv tus poj niam nws ua khwv khwv, ua haib haib tha di ncauj liab plaim ua ntsej muag dawb paug. Ces xyov yog nws txhob txwm ua kom khib kuv xwb los cas. Tuaj txog ntua pem kwv tij kuv ntsia kuv tus poj niam ces mob kuv lub siab ib teg ib teg, kuv xav zoj hais tias niag ntsej muag no tsis yog hais tias tseem siv tsab zag ntshis yuav tham hluas nraug los cas. Ces nws tuaj txog ntua ces nws hais tias tsis muaj dab tsi tham lawm na, yuav li tej ntaub ntawv uas yog peb tau cog tseg ntawd xwb. Hnub no kuv nyob muaj neej muaj tsav, nyob muaj nom muaj tswv, ntaub ntawv muaj nej cov uas yog laus neeg cov coj noj coj ua, nej yeej ua pov thawj nyob rau hauv tag nrho, muaj thwj no tswv zos tib si thiab. Mas yog hais tias nej tseem ntxeev lus, nej tseem xav ua npaum li ub li no thiab ces kuv tsis nrog nej tham lawm. Yog nej nyiam zoo no ces kav tsij ua ntaub ua ntawv nrauj los ces kom ib leeg tuav ib daim ntawv nrauj xwb ces tsum. Ces thaum no kwv tij tig los mus cem kuv, ho los mus hais kuv tus poj niam wb. Ua tib zoo hais qhov phem dhau qhov zoo los kuv tus poj niam yeej tsis yuav li lawm. Hnub no ces kuv lub neej ces yuav puas tiag tiag. Kwv tij hais tias kwv tij yog txiv neej yawg, kwv tij twb hais npaum li ntawd hlub kuv ntshai tsam kuv lub neej puas thiaj li muab kwv tij lub taub hau no coj los mus tam tab kiag los kuv yeej tseem tsis hloov siab hloov ntsws ces kwv tij yuav ua kom tau li tej ntaub tej ntawv cog tseg ntawd xwb. Thaum no ces kwv tij cia li hais tias tsis tham dab tsi, hnub no kuv tsis mloog kwv tij hais tsis yuav kwv tij hais lawm, ces kom kav tsij ua ntaub ua ntawv nrauj los tsuag tsuag xwb. Yog xav ua neeg zoo mam li hloov siab hloov ntsws, es mam li rov pib dua tshiab, mam li rov mus ua rau neej rau tsav noj, es thiaj li yuav khaws los ua ib tug neeg zoo. Ces kuv saib zoj hais tias kwv tij tsis pab kuv lawm ces kuv quaj luag lawm thov ib tug dhau ib tug, tig los mus thov kuv tus poj niam los ua cas txhua niaj txhua zaus nthe ib nyuag suab nrov xwb poj niam kuv muag poob dawb vog. Ua cas hnub no yog lub neej piam thiab lub neej puas tiag tiag lawm, ua cas kuv tus poj niam muaj peev xwm tsis quaj rau kuv li ntag. Ces kuv tus kheej xav ntau tsav ntau yam, ua cas tsis tig tau rov qab, yog tig tau rov qab kuv yuav tsis ua li no. Tseem yog yus pheej xav txog yus qhov uas zoo zoo, yus pheej xav txog qhov uas tawm rooj plaws es haib haib xwb ces yus tsis nco qab ntsia tus poj niam tom vaj tom tsev hais tias nws kuj yog ib tug niam tsev muaj nuj muaj nqis txim txiaj npaum li cas, txog rau thaum kawg yus lub neej thiaj li piam tiag. Ces cov kwv cov tij no lawv thiaj li tau ua ntaub ua ntawv nrauj kuv tus poj niam wb tag nrho. Kuv tus poj niam no kuj hais tias suav txij hnub no mus wb tsis yog txij nkawm lawm. Ces yog hais tias kuv tseem tuaj thab los yog kuv tseem nrhiav plaub nrhiav ntug nrhiav lus rau nws thiab ces tej zaum hnub ntawd yog hnub uas kuv yuav mus nyob nkuaj xwb. Ces nws hu xov tooj kiag rau neej tsa, ces neej tsa caij tsheb tuaj rhuav vaj rhuav tsev npij npij nphooj nphooj. Ces nws lam nrauj kuv xwb os, nws tsis nrauj kwv nrauj tij, tsis nrauj dab tsis nrauj xeem. Ces kuv cov me nyuam no nrog nws mus tag nrho. Thaum no kuv nyob kho siab zim, quaj tsis los kua muag, thov tus twg los luag saib yus tsis tseem ceeb hlo, mus txog twg los luag ntsia yus tsis khuab qhov muag. Ua cas kuv tus poj niam nws nrauj kuv tag nrho li no, mus kiag rau tom neej tsa mus noj qab hnav zoo. Ua cas kuv tus poj niam tseem zoo nkauj tshaj tus puag thaum ub uas yog kuv mus tham tham es kuv yuav los ua kuv tus poj niam ntawd lawm thiab. Mas mob kuv lub siab tiag tiag. Ua cas hnub no nrauj poj niam tag es mam li pom poj niam zoo nkauj. Mus txog tus kwv tus tij, txog tus phooj tus ywg twg los lawv hais rau yus hais tias yawg, ua cas koj yuav tau poj niam zoo nkauj tag npaum es cas koj tsis txawj coj? Es koj tseem muab koj poj niam nrauj los yog koj tseem ua li ub li no, hnub no poj niam tsis yuav koj lawm thiab. Ub, koj poj niam peb pom mas haib tiag tiag, zoo nkauj tshaj plaws li. Tej tug phooj ywg lawv tseem cav hais rau yus hais tias lawv mus yuav los ua lawv niam yau, mas mob yus siab thiab khib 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 yus tshaj plaws, yus yeej hais tsis tau ib los li cas rau lawv kiag. Hnub no kuv nrauj poj niam tag mas pom kuv tus me poj niam zoo nkauj, kuv thiaj li tig rov qab mus txhos caug thov neej thov tsav, es thov tus hlob dhau tus yau, thov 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 kuv tus poj niam hais tias kuv tuaj yeem muab kuv lub taub hau no coj los mus tab kiag. Yog hais tias hnub twg kuv tsis hlub kuv tus poj niam, kuv tseem ua ib tug txiv tsev phem liam li qub thiab, ces kom cov neej tsa thiab kuv tus poj niam no xuas taus xuas riam txiav kuv caj dab kom tu nrho. Tseem yuav mus lav ruaj khov npaum li cas los yus poj niam no twb paub yus lub niag siab phem, yus lub niag siab tsis hloov tag lawm. Ces poj niam dim plaws yus kaj siab lug, yog li ntawd poj niam cov neej tsa lawv yeej tsis kam hlo. Es chim siab heev lawm, ua cas tau poj niam zoo nkauj tsis txawj tuav es tsis txawj coj, txog thaum kawg thiaj li plam ib tug niam tsev zoo nkauj li no lawm mas thiaj li txawj khuv xim tiag tiag. Kuv lub me neej khwv khwv los txog txij no, ces cia li sau tag nrho nrog kuv tus niam tsev mus. Hnub no tsis muaj niam tsev lawm, qab los yus tsis tau zoo noj, daim tshiab los yus twb tsis tau hnav, mas yus txom txom nyem. Thaud mas niam ua khw khw hnav ris tsho zawm duav, ho rau khau tawv dub nciab. Tam sim no ces rau tib sab khau xuam khau npawj, ho hnav ris hnav tsho ces qias neeg ntsuav, nce toj nqis taug luag twb tsis xav hu. Es kuv thiaj li muab kuv lub neej yuam kev ntawm no coj los mus tham rau nej sawv daws tau mloog hais tias peb ua tib neeg nyob, peb yeej yog tus txiv neej kawg, ntuj yeej tsim peb los mus siab rau peb tus poj niam. Peb tus poj niam no tsis yog hais tias yuav tsis muaj siab muaj ntsws, peb yeej yog neeg muaj siab muaj ntsws ib yam nkaus, tab sis vim yog lawv hlub yus, lawv thiaj li tuaj yeem muab lawv lub meej mom txo qis zog yus. Tab sis hnub twg luag tsis hlub koj lawm, ces hnub ntawd luag siab tshaj koj taub hau, koj yeej ncav tsis tau thiab koj yeej muab tsis cuag. Es nco qab ntsoov hlub nej tus txij tus nkawm nawb mog. Es nyob li tus txiv tsev ntawm no, nws lub neej ces nws kuj muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb. Ua tsaug ntau ntau rau koj thiab, ho ua tsaug tag nrho rau kuv ib tsoom mloog nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus thiab. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm txoj los yog nws niaj lwm zaus. Ua tsaug ntau ntau.